Ébin, bonjour, bonjour. Ébin, comme d'habitude, une petite vidéo, une petite intervention juste avant de démarrer cette émission de cuisine ce soir, qui va être une émission basée sur de la viande, oui, parce que ce soir, nou na de la viande, ah oui, parce que ce soir, nou fé in rougay la viande. Ouais, in rougay la viande, é se rougay la viande la, ébin, sa va èt du porc, parske na Malo fine arivé, na Patrick fine arivé, nou na Toto osi ki ariv dans un instant, é Toto va fé sa avèk tout son ékip, in rougay la viande, parce que ce soir, on a aussi le plaisir de recevoir une équipe de Télé Kréol qui seront avec nous, parce qu'on fait une émission de musique ce soir en collaboration avec Télé Kréol. Donc, tout va être enregistré chez nous et le PAD, comme on dit, hein, le prêt à diffuser, sera retransmis à Télé Kréol, qui va aussi diffuser ça simultanément avec nous. Donc, je vois Toto qui arrive de l'autre côté. On y va tout de suite. Après, on se retrouve un petit peu plus tard, tout à l'heure, en cuisine. On va commencer crescendo avec Toto, avec Malo, avec Patrick aussi, et moi, bien sûr. Et après, il y aura Simone, et puis après, Richard qui est déjà arrivé, qui sont déjà arrivés, pardon. Et on commence doucement, tranquillement, on cuisine, et après, tout le monde va arriver dans un instant. Alors, ben, sé koi, na krevèt, na du porc la. Malo, koman i lé ? Ékout, bon, bonjour, bien. Sa va, oui. Sa va ? Kosa nou na zordi la ? Na dé kamaron lé la. Kamaron, oui. Nou na porc isi ke Toto la pran dékonzélé, parske sa sé le porc k'ou la amené dernièrman é ke la pa pu itilizé parske lavé une équipe de Savannah qui était arrivée avèk zot zégui. Hein ? Voilà, hein. É ou koné Toto, koman sa fé sa, hein ? In rougay. In rougay la viande. Ouais. Ma la di an mon introdiksion talèr la. Toto, in rougay la viande alor ? Ma fine gard talèr, kan li done marmit, na oir kosa fo fé avèk li. Ah non, ah ouais, di amoin in rougay la viande. Mé pou linstan, non. Pou linstan. É kom nou na bonpé de moun, donk nou la di pétèt dépasé. La, na Patrick la kour vit, moin la parti rod in ot morso pou razouté, parske nou risk d'èt tout le moun ansanm, une trentaine ce soir, hein. Vo mié avoir an plis ke... Ouais, ouais. Bin, lé bon. Ok, à tout de suite. Kosa i lé, mésyé la ? Hein ? Kosa i lé, mésyé la ? Mésyé la, i zoué klavié. Bon, kèl group ? Dan le group Run Latino. Ma domann ali, vo mié ma domann ali, parske la, li ézit, la. Ou lé bien. Non, sétadir, moin la koni Christian dan in group folklorik. É na in an, koi. Ouais. Épi, bon, paralèlman a sa, kom nou na dé mizisien ki na in sèrtin valèr, ouais, nou la désidé de dir, voilà, nou anvi fé ot shoz. An paralèl. Ouais. Donk, nou la di, bin, kom nou èm bien la salsa, nou èm bien séga, et cetera. Ouais. Nou la di, nou mont in formasion ki apèl Run Latino. Ah ouais. É le Run Latino, an fin de kont, nou repran tout lé séga, nou mèt an morso latin, ouais, é tout lé morso latin, nou mèt an séga. Bon, rakont amoin sa talèr dan l'interview. I na pa de sousi. Hein ? Parske la, koné Toto la, kan sa komans frit, tann koup la viann, li la, hein ? La viann, atann. Tann koup la viann. Ah, ou fine prépar bann kamaron talèr ? Bin, linstan, ankor, ankor, ah, sa dékonzélé. Bin. Voilà, voilà, hein. Zot i fé zot mizik dan in ti linstan. Oui, y a pas de souci. É pi apré, nou, nou sa fé in pé la kuizine osi. In rougay la viann se soir. Bien, oui. Voilà, épi in ti kamaron a koté, pou sak i manz pa la viann. Sé lodèr i amèn amoin de la, ah, bien oir koman i fé, parske... Lé bon, ok, à tout à l'heure alors. Lé bon, ok. Bon, Toto, donk la viann i ariv dan in instan, hein. Ouais. Ébin, sa, sé in porc, on diré in porc ibérik. Ah bon ? Tèlman li na du mèg é a l'intérieur du mèg, na du gra. Koman i apèl porc ? Porc ibérik. Hein, voilà, sa sé le porc ibérik. Toto, pa pèrd le tan, ou fé in ti pé le grin tout de suite, ou ? Ah oui. Hein ? Pèrd pa le tan, ou ? Ouais. Hein ? In ti pé le grin, dé bransh le tin, in ti pé zoignon, in ti pé lay, sèl é poiv osi. Ou mèt poiv dedan ? Ouais, sé la. Hein ? In ti pé. Bin voilà. Toto, ou pé revnir in ti pé lé kamaron, parske lé kamaron osi a koté, sé pou, i mèt, i port pa la piès yèr soir, non ? Non, pa. Ah, i port pa la piès, hein ? Non. De tout fason, i mank ali dé révolvèr si le koté. La piès, sé bann bougrèt dé... Ah bon, non, mé sa i port la piès, normalman, sé sak néna dé révolvèr si le koté, non ? Ouais. Dan film cowboy, non ? Ouais. Ou koné pa sa ? Mi koné. Ah, ou té gard film cowboy, pa té gard film cowboy, non ? Oui. Bin, sak i port la piès, sé la dé révolvèr. Di le krevèt, la port dé révolvèr si le koté. Ouais, i port dé révolvèr. Hein ? Toto i ri, li, ali. La, ou fé revnir ali avèk in ti pé de sèl. Voilà, bien roz, é apré, ou sa mèt tout zot zépis dedan, hein ? Mé pa tout bann zépis, sé bon. Hein ? Mé nou, la pi de sekré, sa, bann kari konmsa la. Tout le moun i koné. Oui, bin. Hein ? Ouais. Sé pa bon, di pa son mayi. Ah. Bon. Na la mizik dèrièr. Atann, na lay, zinzanm, piman, le tin. É la, ou lès ali bien revnir. Dakor. Toto, akoz ou di ali konmsa, kamaron i rouzi pa ? Eh, Patrick, tout ou di kamaron, di kamaron la i rouzi pa ditou. Non, sa nana kamaron, lé konmsa, nana kamaron konmsa, i rouzi pa ditou. Hein, i pran pa la koulèr ditou. I rouzi in ti pé mèm, konmsa. Hein, bin, voilà. La, i mèt lo zoignon, lo lay, lo zinzanm, lo tin, lo piman. De sèl, fine mèt ? Mé bon. Dakor. É safran tout suit. Dakor. Pou fé rouzi in kamaron la, hein, fo mèt aou tou ni dovan. Ah, osi. Malo, kosa la ariv aou donk ? Mé Toto, ou la vi koman li lé, hein ? Ah, bin, la ariv, li la fé zordi sirman, hein ? Non, ah, dakor. Non, èl i di konmsa. Hein. Pou fé rouzir lé tomat, hein, i fo se mèt nu. Ah bon ? Dovan lé tomat. Dakor. Lé bon. San komantèr, hein, parske i komant pa sa, moin. Gingn bèz amoin apré la. La lé bon, hein ? Ah, bin oui. Hein ? É sa i mèt pa dolo, sa ? In ti pé dolo ? Ah, kamaron, mèt in ti pé dolo, alor, hein ? Oui, sé vré. Lé bon, hein ? É son tin, sa i donn ali son gou osi, la, hein ? Mi rapèl, na kèlk zané de sela, mi té vien manzé Bras-Panon avèk ou, anfin, avèk in pakèt moun laba, é sé ou té fé la kuizine. É ou oi, ou kari kamaron la, la, ma té trouv lo ti morso lo tin dedan, tousa. Té gayar, té, mi di, in zour la, ma gingn fé sa. Hein ? In ti pé tomat dedan. Voilà. Pa grav, mèt sak i fo, nou va rokoupé apré pou lo pork a la tomat. Koman i di sa, lo kari pork ? Non, pork pa la piès. Rougay pork. Sa i port pa la piès, sa. Bin. Sa, koulèr zoli, hein ? Bon, sa, kèl ma pran dé, lé bon. Ouais. Bon, asé, tout le monde. La viann, li la touzour in pé. Ah, moin, sé mon labitid. Konm labitid. La, li dans lopital la, la, li fé pi dansé. Hein ? É sinéma, sinéma, li. Patrick, ou dans pa, ou donk ? Non, non, sa va. Ou lé okipé. Oh ! La, di amoin. Fé rovnir lo pork, la, hein ? Hein ? Bon, lo rougay pork. Rougay. In rougay koshon, la di. Hein ? Rougay koshon. Oui. Sé bon. La, la, sa va arivé. Sa sé rougay kari. Rougay. Atann, atann, atann. Eh, mèt tomat. Koman sa va ? Sa va bien, hein ? Sa va ? Ou la vi, Toto, ou fé in rougay koshon. Bin, mi dékouv la, zistoman. Koman dan rougay koshon, i mèt pa safran, la, i mèt safran. Parske sé pa rougay pork, alor, sé rougay koshon. Rougay koshon. É kèl diférans ? Toto, la di amoin mèt pa safran dedan, mé la, ou fé mèt safran. Ah ouais, sa la shanzé. Èske li fé lasasin ? La, non, li la shanzé. Li la koman li fé rougay. Dakor. Bon, dan rougay, i mèt pa safran. Bin non, normalman, i mèt pa, mé lé zoli. Normalman, i mèt. I mèt ? Normalman, i mèt pa. Normalman, i mèt pa. Voilà. Dakor, kèl diférans avèk in rougay é in kari, alor ? Ah, moin, in rougay, la. Hein ? Kan Toto sa donn son éksplikasion, li, hein ? Bin, ékout. La, demoun la, tout demoun la pran zot manièr pou manzé. Ah ouais. Donk, néna i mèt, néna i mèt pa, mé sé rougay mèm. Oui, mé ladan, i mèt pa piman. Ah la, la mèt piman la. I mèt piman. Ah, gèt la. Alor, la, néna zoignon, néna lay, néna zinzanm, néna piman, néna de sèl, néna tomat. La poin. La, i mèt pa. La, i pa mèt. Ben oui, voilà, parce que c'est un rougail. Sé in rougay, donk i pa mèt lay. Voilà, i mèt pa. Voilà, sé sa ki fé la diférans, alor. Ah ben, lé zoli, an tou ka. Mé pou moin, in rougay la touzour été rouz, konm in rougay sosis lé rouz. Oui, voilà, voilà. Sé in rougay, in, donk, non, moin, mé in rougay la ké salé. Oui, mé Jean-Claude, néna demoun, défoi, i mèt safran dan rougay sosis, hein. Ouais. Ah bon ? Oui, ben, i revien parèy. Ah ouais, i revien parèy. Voilà, i revien. Mé i mèt pa lay. Mé i mèt pa lay. I mèt pa lay. Voilà. Voilà. I mèt pa lay. Mé voilà. An tou ka, lé zoli, zoli rougay koshon, hein. Rougay koshon. Rougay koshon. Lé vilin, non ? Alor, di in ot mo, non ? Ben non, mé la, sé moin, sé pa pork. Pork mèm, alor ? Parske koshon lé noir. Oui, la viann koshon lé noir, la di. Ah, bon. Li lé in pé rasis, li, Malbar la, non ? Donk, sé rougay pork. Ah, li osi, la, hein ? Li na son koulèr, li. Ah oui, ben, eh, mé non, Jean-Claude, néna koshon noir. Bah oui. Bah oui. Bah oui, é lo koshon noir lé méyèr. Ben oui, mé mi koné pa si la viann lé noir, mé la koshon noir. Non, la viann pa noir, hein. Mé, eh, ou fine manz in kok noir, lo gou lé méyèr ankor. Oui, mé la... Mé rogard pa la. Eh, zot i louké ? Oui, non, non, rogard lo ti kari, koman lé bon, on diré. Ah, la di sé in rougay. Anfin, sé pa in rougay, sé in kari, sa, non ? Ben non, mé mi di, amoin, di sa, sé in kari. Ah, dakor. La di amoin, sinon sé in rougay parske pa mèt lay dedan, sé sa, hein ? Voilà, an tou ka, lé zoli, hein. An zénéral, sé sa, oui. Sé sa, kan i mèt pa lay, sé in rougay ? Sa mèm. Ah, bon. Ou la bien antandi, hein ? Ah, dakor, lé bon, lé bon. Alor, sé koi, ben, ou fé demann lotorizasion. Kisa ? Ou shant in morso. Non, sé, je suis sa fan, hein. Ouais. Sé pa ma fiy. Non, eh, parske morso la fé la, falé demann lotorizasion parantal, sa, non ? Ah non. Ah non, lé sir. Mazèr. Atann, atann, ou rann kont ? Mé mazèr, mon mari lé makro, mon mari lé gro vant, mon mari lé dedan. Hein ? Mon bonom lé zalou. Lé zalou. Mon bonom lé ipokrit. Ouais. In gratèr ki, é pa mon fami. Eh, nou va koz sa talèr, hein, oui, talèr, nou va koz sa. Mé la, dan marmit, i koz pa sa, hein. Oui, nou nora lo tan. Nou koz pa sa, hein, lé bon. Dakor, alor, lé bon. Ok, ben, eh, mi lès pa, eh, la mèt in pé dolo pou kui, hein. Ah ben oui, i fo. Parske la di konmsa, koshon lé dir. Voilà, ben, i fo. Koshon lé dir. I fo. Ben, hein, la di tout zafèr lé dir, trouv son mèt. Ben, lo tour lé tonbé konmsa, sé li lo mèt isi. Andan la, pa bezoin mèt rien, fé kui, li kui dirèk, pa bezoin mèt papay, rien, tout, lé bon. Pa mèt rien, non. Parske demoun i di kan lé dir, mèt papay dedan. Ouais. Fé kui. Donk, zinzanm osi. Zinzanm. Aksélératèr. Eh, ou koné lo méyèr aksélératèr de kuison, sé koi ? La bièr. Ah ouais ? La bièr, in instan, ou tourn, li kui. Ouais. Ou fé in pié koshon a la bièr. Eh ben, si normalman, ou fé 3 èr, avèk la bièr, fo 1 èr d'tan. Ah ben, la proshèn foi, ma éséyé alor. Voilà. É pi sinon, koman ou pran ? Mé la, fo émé solman, hein. É la, oui, touzour, sé in Malbar ki koz. Oui, mé la rasine kotomili. Ou koné poukoi i vann zoignon vèr koupé, oui, é kotomili, i vann avèk la rasine ? Sé parske Malbar la touzour itiliz la rasine. Dakor. Parske la rasine, sé in aksélératèr de kuison. Dakor. Voilà. Ben, konm koi. Ben, voilà. Ben, on en apprend tous les jours. Voilà. Eh, sa va, madam, ouais. Lé bon. Sa va ? Talèr, ouais, ou va rogardé. Talèr, ma revni voir aou talèr, hein. Lé bon. Ou koné bann Gwadloupéyen, koman i apèl sa ? Dé siv. Siv. Anou i apèl zoignon vèr, hein ? Bann i apèl sa dé siv. Ouais. Ben, zoignon vèr. Sa, zoignon vèr la kour, sa, hein ? Mé bon. Bon, in instan, ou mèt dedan. Eh, sé koi ? Akoz ou pran piman, la ? Ou mèt in ti pé piman par desi ? Gro piman, hein ? Gro piman, ouais. Bon. Ok, alor, atann in instan. Mé la, tout demoun, i fo i koné koi i apèl teston. Ah, la, konmsi ke la, ou ékri out non sou out do. Ben oui, sa mon non, mi port mon non. Ouais, ouais, é la, kan ou marsh, tout demoun, apré, mèt out niméro téléfone sou out do, non ? Non. Ah bon ? Sa, pa tout demoun la bezoin konèt sa. Avèk kamarad konmsa, té mèt niméro téléfone dan son do. Ouais. Ben, omoin konmsa, tout demoun i apèl ali. Non, mé pa konmsa, moin. La, nou arivé la. Koman sa va ? Sa va bien. Ou lé bien ? Bien. Hein ? Lé bon ? Ou la vi Zamé la ? Ouais. Mésyé Zamé la ? Oui. Hein ? Eh ben, défoi, tout demoun i apèl amoin konmsa. Ou lé zamé la. Ah. Ou lé ayèr. Hein ? Ou sort parti, ou lé zamé la. Hein ? Ali, son group i apèl Zamé la. Ben, sé bien, sé bien, ouais. Kèl idé de mèt le nom de son group Zamé la. Konmsa, kan li absant, ali de konsèr, lé pa grav. Kan li ariv an rotar, oubien li vien pa, la di sé Zamé la. Ouais. Voilà. An tou ka, sé bon zartis, nou va voir talèr. Lé bon ? Lé bon, ok ? Lé bon. Alé. Eh, ou koné kosa i manz la, hein ? Kari rougay por. Non, sé soi kari, soi rougay. Non, bah, non, non, sé lé dé avèk. Ah, mé alor lé dé. Oui. Sa fé in kari rougay por. La fé in medley de tout, le lay, le safran, le piman, le tout. Ah, dakor, lé bon la, ok. Ouais. Hein ? Eh, Guillaume, ou manz sa ou ? Rougay por, kari rougay por. Nou la zamé manzé, mé na débi a tout. Ouais. Bin, néna in ti sos kamaron osi a koté, hein ? Non, mé mi alèrzi pa sa, moin. Ah bon ? Kamaron, bon ? Kosa ou lé ? An rout, normalman. Ya, ya. Mé bon. Bon, si Valji vien pa, li pas o bak. Oui, voilà. Li alé révizé. Voilà, li réviz se soir, ya. Oui. Bon. Ok, alor, alé, talèr. Lodèr lé bon, hein ? Hein ? Sa va, ya ? In ti pé zoignon vèr dési talèr. Ouais. Anfin, désiv. Désiv. Eh, sé Maxette sa. Fé in ti koukou kouzine, eh, Maxette Pierre Bacas. Sé vré ? Ouais. Non, li vien pa se soir. Finalement, li la pran lavion se matin. Mé nou vien samdi. Samdi, té la. Bin. Bon, é alor, la bès in pé de volim. Avèk ti fé, voilà. Avèk ti fé, fé kui ali bien parske sa, i fo fé kui sa. Ouais. Kosa ou fé laba la, in ti pé koshon, in ti pé por san piman. Hein ? In ti pé por san piman ? Oui. Ah, fé revnir isi alor. Ouais. Ah, la shanzé alor. In ti pé roti avèk le grin, li va alé. In ti pé roti ? In ti roti por ? Oui, bin. Ah bon, dakor. Ah bon, an misouk alor ? Oui. Non, sa sé pou kèlkin i manz pa piman. Ah, lé bon, dakor alor. Ah non, nou touzour pans tout le moun. Nou pans tout le moun. Lé bon alor. Ok. La, lé bon la alor ? Prèsk. Prèsk bon. Prèsk bon. Eh, na bonpé de moun arivé la. Atann, nou va di in ti kou la. Hein ? Nou na Jamela. Jamela. Bonjour. Ou lé la ? Sa va, sa va bien ? Néna Cliff Azor osi lé la. Koman sa va, Cliff ? Bonsoir tout le monde. Tu vas bien ? Mé mèrsi Jean-Claude pou l'invitasion. Ah, dakor, alor. Sé kèl look sa ankor ? Ouais, je vois toute l'équipe est là. Néna Yazial, koté, bien entendu. Hein, Azor osi, lé bien ? Oui, très bien. Oui, mèrsi bien. Hein ? Mèrsi. É sa fine zoué, sa va ? Ah non. Hein, lé bon, alé pa tout de suite, hein. Alé pa tout de suite, hein. Richard lé la. Ah, sa fé lontan. Hein, na lontan koné Richard. Ah, oui, sa fé lontan. Mé té mins a lépok, té... Té mins ? Ah oui, mé mi manz bien. Dakor, alor, lé bon, bin, ékout, le tan ke zot i zoué, apré nou va manzé talèr. Hein ? Ou la vi le rougay de por. Le rougay por. Non, rougay koshon. Koshon. Di pa por. Non, la di pi. Non, pa rougay por, aswar, rougay koshon. Rougay koshon. Lé bon. Ok. Bienvenue. Lé bien. Ah oui. Sa va alor. Dousman, mé sirman, koi. Hein, sirman. Lé bon alor. Nou va voir talèr in ti pé. Nou koz in pé talèr. Hein ? Pa de problèm. Lé bon la. Bin la, tout la prèsk fini la. Oui. Prèsk fini, sa va. Lé bon. Mi lès azot. Ok. Sa, sé koi sa ? Kamaron. Ah, zot la mèt in ti pé de vèr dési. Ouais, ouais. Hein ? Lé bon, bin, tout lé fini la, non ? Patrick ? Na piman osi, hein ? Na pi koi ? Na piman osi. Piman osi ? Ah, dakor. Patrick, sé koi sa ? Sa, sé in ti roti por ou la fé ? Sé in ti roti por. Ah, lé bon, ya ? Non, pankor bon. Pankor bon ? Ah, i kui mèm, i kui mèm, alor, hein ? Lé bon, la, sa i kui. Ouais, ouais. Bon. Toto, ou la gouté ? Hein ? Lé bon. In gou por. Bien, pankor kui. In gou por. In gou por oubien in gou koshon ? Ah, bin, sa, ta pa dedan, li va ral dési. Lé bon, la, ok. Alé, talèr. Ou la fé, kom té pa la, ou la razout la fé dedan. Gro piman. Ah, razout gro piman dedan. Ah. Ça va ? Oui, là-haut. Tranquille, bah ouais. Tu fais l'émission toi aussi, là ? Mais je fais l'émission parce que, en fait, j'ai une émission là-dessus. Et voilà. Là, on a un peu plus vert. Hein ? On va aller au vert. Ou tann de fé ? Ouais. Tout de suite ? Lé bon, lé kui ? Ben voilà, si lé kui, lé bon. Voilà. Je suis des bons amis de notre frère. Sa va mené konmsa avèk nou la. Lé kamarad azot, in, kèl group sa ? In ? Kèl group sa ? Sun Orchestra. Non, non, ma tronpé. Ou la tronpé ? In. Rennes Bossa ? Non, Rennes Salsa. Rennes Salsa. Atann, ma alé oir pétèt banna va dir amoin, in ? Koman sa va ? Ben, sa va. Rennes Salsa ? Rennes Salsa ? Non, Rennes Latino. Ok, Latino. Eh, ou la tronpé. In ? Ou la tronpé, sé Latino. In, sé parèy, machin la, bann gran zartis laba an Amérik la, konm Gilou, Gilo, Gilo, zot i koné Gilo ? Gilo, Gilo, in ? Zot i koné Gilo, in ? Ali osi latino. In ? Zot i koné, koman i apèl ankor sèt ti dans i tourn bonpé la, sèt la shant la Coupe du Monde la. Sa té Bassiste Deep Purple. In ? Sa té Bassiste Deep Purple. Ah bon ? Oui. Ah bon ? Sé vré sa ? Pa ditou. Retrouv anou a la fin, bien sir. Kan la di la fin la, in ? Ou non, nou lé dan marmit tèr la, in ? En tout cas, merci bien pour toutes ces personnes qui sont passées cet après-midi, ce soir ici, hein. Nou lavé Zanella, konm nou lavé di, nou lavé Zia osi ki lété la, nou lavé Cliff Azor osi ki lété la. Estelle lété la osi. Voilà, voilà. É nou oubli in bonpé parske lavé bokou, bokou, bokou. Ben, mèrsi bokou. Ben, ma pas in super moman avèk zot. Ouais, ouais. É Luziane osi ki lété la. Mèrsi, Luziane. Ah. Notre photographe officiel. Oh, bien sûr, bien sûr. Ma pas in super moman avèk zot. Jean-Claude, sincèrement, mi di aou mèrsi. Ah, mèrsi. Parske si navé plin de moun konm ou a La Rényon, nou té anlèr. Mé ma la di talèr la, Jean-Claude tousèl, Thierry Araye tousèl, i gingn pa fé tout. I fo nou tout ansanm, parske La Rényon, nou néna dé super talan, mé dan le fénoir. Kanal Austral va gingn mèt in pé anlèr, Télé Kréol va gingn mèt in pé anlèr, mé nou la bezoin zot soutien. I fo absoliman nou lé ansanm pou montré le méyèr de La Rényon. Nou néna tout sak lé méyèr de La Rényon, mé sof ke nou la bezoin vréman ke nou tout ansanm. Bien sûr, un petit coup de pouce pour tout le monde. Voilà, hein, voilà. Pour faire en sorte que nous donne l'impulsion ou la pulsion que nous avons en nous, hein, et que tout ça va créer la musique de La Réunion et la musique de l'océan Indien, la musique du monde aussi. É nou sa démontr azot ke dé ti shèn ke na pa tro de moiyin, ke lé pa tro soutenu, i sa fé la pli gran fèt de la mizik de l'océan Indien. Madagascar, Maurice, Mayotte, Réunion, le 21 juin, nou sa fé in fèt de la mizik inkroyab. D'accord. Bon, rendez-vous le 21 juin alors. Nou kont si tout lé téléspèktatèr pou èt avèk nou le 21 juin. Sort pa zot kaz, rès dan zot salon. Télé Kréol, Kanal Austral, sa amenn azot in fèt de la mizik konm zot la zamé vi. D'accord. Merci beaucoup. Merci. Merci. Nou retrouv proshèn foi alor. Ah, ben, mardi proshin, moin la. Ouais, bon, vien alor. Lé bon, kan ou vé, hein. Amoin, le jeudi, mi lé kou. Oui, ah, le mardi, avèk moin. Jeudi, avèk... Lé bon, alor ? Merci. Ok, hein ? Merci. Allez, à bientôt, Thierry. Allez, La Réunion. Allez, bye bye. Mèt Kanal Austral anlèr, mèt Télé Kréol anlèr. Le rès, ou koné. Sé pa nou, sa.